Ada ngapain, Pok? Pantes banget ya dia ditagih, diomelin orang pada tonton. Nah, pada tega banget sama saya. Mentang-mentang saya lagi belangsak begini. Ayo tonton terus. Orang saya dandan, anu tontonan gambar hidup. Anggap aja saya bioskop, ayo. Undang terus, undang tetangga, undang. Tonton saya. Wah, pantas banget saya diomelin orang tonton. Pada cengar, cengar. Ayo terus. Pada gua doang. Tenang, pada tonton orang tenang saya. Biarin. Diam-diam di rumah. Gua ke klinik ya. Ya udah susul so sama si RT. Udah, bismillahirrahmanirrahim. Jabri, jabri, jabri. Lilis. Action. Ya elah Pak RT, saya mah kagak punya surat sepotong-potong acan. Makanya saya gimana caranya dah biar bisa berobat urusin sama Pak RT. Itu yang penting kan Udah gak apa-apa. Iya. Apa salah saya dah. Aduh, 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 ketemen apa? Udah. Ah, ah. Action. Itu lagi nggak sakit juga. Boy, jangan lupa ya. Subrek saya, Maneong, Waca, biar banyak dah. Jangan lupa selang kreator. Hati-hati, kalau nggak bayar utang awas ya. Mana si anaknya? Saya subrek nih. Mantap. Hai guys. Lagi deh. Udah dikit nih, jangan banyak. Lu kira lu. Pakai deh. Oke. Mantap. Hai guys. Oke semuanya jangan lupa like, komen, dan subscribe Selang Kreator. Di mana ini, coba di mana? Abang.